Buat kalian yang kakinya 2, ayo gerak. Sepedahan kek, padel tuh buat kita yang masih sehat guys. Ayo silakan gerak, jangan rebahan tenis, aja. badminton, main bola, main basket, nge-gym, pokoknya apapun itu yang penting gerak. Jangan betul, diem Bang. aja, jangan rebahan aja. Ayo kita Buat mulai kaum hidup yang rebahan sehat, ini. badannya sehat. Let's go. Gak ada maksud ke situ kok bang. Tadi sudah menaruh harapan yang sangat positif sekali. Kenapa jadi begini?